Hola amigos de YouTube, vamos a probar este nuevo teclado que me llegó. Ya es un teclado, debiera ser un teclado, vamos a ver si es que no me estafaron. Así es como llegó desde Mercado Libre. ¿Ya? Si me sale bueno voy a dar el nombre de la empresa que me lo vendió. Lo vamos a abrir con delicadeza. Y este es el teclado. Así es la caja por detrás, por los lados. Y veamos por dónde se abre. Por acá. Vamos a hacerle... Por lo que se ve viene bien protegido. Acá viene el cable. Y esto lo vamos a sacar con cuidado. En la caja trae las instrucciones, no se olviden de leerlas. No trae nada más. Esto viene con una base magnética que protege el teclado. Y se ve bien sólido. Tiene el puerto, se puede quitar. Tiene la salida por delante o también se puede esto poner por el lado. Tiene teclas Cherry MX Red. Y se ve bien bacán. Vamos a revisarlo cómo se ve encendido, pero en la próxima toma. El cable es un cable bien robusto, se nota que está protegido. Se ve de súper buena calidad. Vamos a conectarlo. Oh, qué bonito, qué bonito.